upasampadaṃ āramhamāno saṅghaṃ yācati, ahaṃ sataṃ, ahaṃ samaṇānaṃ saṅghaṃ ujjhesāmi. Sādhu bhante, sabbojjaṃ saṅgho, imaṃ khiḍḍāsakaṃ nāmasamenoraṃ antarāyikena me pūjitvā tattha tattha kālakaṃ katvā yampiñca dhammena kuppena dānārahena upasampademāti, kammasannidhānaṃ karotu. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ khiḍḍāsako āyasmato Suvaḍḍhanassa upasampadāpekkho. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ khiḍḍāsakaṃ antarāyike dhamme puccheyyaṃ. Suṇasi khiḍḍāsaka, ayante saccakālo bhūtakālo, yaṃ jātaṃ taṃ pucchāmi, santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ atthīti vattabbaṃ, santiteva rūpā baddhā, buddhaṃ gando girāso so so appamāro manussosi purisosi puññissosi anamosi nacirājāpato anuññātosi mātāpitūhi paripuṇṇavīsativassosi paripuṇṇante pattacīvaraṃ kinnāmosi. Ko nāma te upajjhāyo. Ko nāma te upajjhāyo.